ni takuk tai bukuk song motha NLF ti bai tudul jak Royal Borok Army ni bukak tei haino hai tirpra hasteni jotto lukurongo saklai piro edisi chongmari pai thangmani yagola phano tiprasa bai tiprasa bulai toklai wngmani aborok belaino wana ma singsa tei kirima singsa tipra hasteo democracy eba ganatantra phaimani ulo kwbangma chongmari lai thangmani nukha buni dafani borok rokno obah wngmani nugyaku East Pakistan ni phayui chini hate nok huk refugee punarbason chai langon jar bumi tar hini segui namani tabuk hungke CAA ni bising tei raida bisingo khobjagya illegal immigrant rok no legal banok mani aborok le tei nuglia de norok tiprasa bai tiprasa takuk bukuk thancha paksa angui chini manthaino taisa segui kifili tunani abole moito kori khade abono moito tongke mothane okra sakra tei kusuk beremni dagimung tei saklai mungno khanana nangmule o jagao tai kesa mane sing nugu thanchani khorang tei kobong mung khnawi tai kubuni mothani phainai rok especially East Pakistan ni phainai wanji bai tudul jak party ni phainai rok tabuk phano borok ni agini tongmung kusam slaiyaku borok dipra mothani kubai sumui borok ni sak motok tei musung tei personal agenda implement khlai tongo omohai akol tei culture tipra sarok ni bisingo agiwa tore tong norok bansugui nadi songmari pai dorop ni gotona sak bai sak tanchik laimeni bising tei buni dafani borok no tamo message mani kalaikya thanchani bana tolawo phayui mohai oroi poroi khlaimani abo belaino saya abono mothakna bagui joto nono sung kobok jao norok dakti o samung sitra khlai tongmarong no mothakna khlaidi tumung norok mothagya hungke jong samungo nokhornai hani lukurok baksa wan sugui mano motha NLF ti tai chugya mungsa khlaimaya hinai pia takuk tai bukuk song norok no sung sana musungo chini bororok joto block area sabjun jun amsayo no tongo norok bai sijagya haike tongbayo nangmani jora hungke srapchabaino samungo nokhornai paithako tipra hasteni joto lukurok no sobani sibai yafarui asuk sawino tinini kok mothakka Royal Borok Army ayuglok thun motha NLF ta ayuglok thun hambai।